Hello people, bahai tong kha khayo jotono kaham tong khona hanai. Hinke ko ang nogo ni phaika barawo hinke tam YouTube khona no phunung nai. Kana dia ang nok ni tam tu kha norong no phunung na mani ong kha ni pickle goyam oro hinke chisiri mi khmo sini nok ni bolo pero ni mo sanai jano oro kangrong boy phanto giango nai di kabang ma mo phrai blai hinke oro paper chujak hinke soyben yango wamling muya obo hinke thaichirem ko eko among get thaichirem haldi dorom pai te khaplo chapumura mui kabang ma sama bukham kita mung khamu omo rai blai hinke yango bongko khamka kakha chikamrong ni asuk na tu buang ni ko 1 hour later Hinke phung kaham norong no iko hinke ang norong no kaisa recipe phonogragana ang bo kisa songi jatike among kha sobai blai o sobai kolok kolok jat abo bai wak bahan chakhi songnai norok bahai ke song norok bodom tike chakha norok chana tapok de ano hinke ko angoro poilao wak bahan no suwi rubi renai som kisa rubi obono kaham ke rubi songka hinke obo mun khang ke se angoro sobai blai renai suda ba kisa ri renai norok bo songya kungke anno nai norok bo srungi mano norok bom tiki songi sanya di recipe Kwtal ke ko angoro kothok mui angi ko mui kisa mosok kisa bang tete khai rekha mosok ko bang ranango hai ke thogyanggo amung baki mosok ko bang rekha ko nai di kacha kacha toka ani chakhi kisa ki rejak asa ko bang riya norok bom tiki no song di ang songa hai ke oma hai ke song chana hangke iko ani wak bahan mun khaba ang iko ro sobai belai dirkha sobai belai ingkha sini borok mane sini diprasa mungo je sobai kolok kolok lubiano solnai iya bahai sobai belai kli kli nai kholi maroda norok bo belai kli kli nai amtike song chai ni di je jaya khorok norok thokjak nai ang thokjak ting no norok bo khakhayo norok bo thokjak anu nai hinke ko kahmake kutuki angoro soda ujon kiri renai norok bo amtike mun khangke sobai belai rong mun khangke soda rina di iko nai di kaham ke thaskin kutokha abni ula angoro awan rei renai ang awan rok sukrubui kasap ke tonjak hinke ko ani awan thasung tongha kupurke hinka angomno rei renai obno rupai mani loglogi no ang kahma ke kolnai tang bagai hinke seman kana norbo awan rupai kino kaham ke kola nango abni bagai no kisa thaske kolei obno ang thoklubi renai norgom tikisa di ang norong na hai masao thogo angke markin thokjak omti rokhe norbo thokjak nai ang thokjak tino angke ko ani mui mungkha ang maisa sinai khakhai norong ani o mui songmung recipe no no chala khana nai angke malai ni norok bai ang tai sapsa ni fore norok nai tong di khalogai ang mo maisa kana kisa the next day. Hi people, phongkaham norong jotorano hinke ang video norong no kaisa maimi songi chai phunong rai hini ani video no chengkha hinke ang video kaisa ni favorite moi dongo abong kha ang jakmra moi songjak moi borok thokjago so hinka ang norong no kisa songi bu phunong nai te chaung bu phunong nai te norok comment khai sadi sab jakmra moi borok thokjak te narokando follow khaina bata pukti te like share khaina bata pukti hinga phaidi ani mu soman nai nai koke ani chakmara no ang moshot bermarok ruwi boxai sirkha hinge amna ang kahmake kolnai ulomul mun khangke laswo ang risum ruwi tiklai denai narobota chakmara moi borok thokjak khaina hi masung nong no comment khai sadi iko munkha anjakumra norom kese muni tongha buti borani thangka hinke angoro risum togi renai risum niko ang kisake nakha obno no ang risum rui kahma ke kolei thuklubai maisa nai norok nai tongdi do khalogoi ikoke ang mai khuri nakha oro chakumra te oro hinke alu berma buti ko hinke ang maisa na mixta thaisinai uilawa ang surinai norbuda
성작 무이버럭 성작 덕작 너럭거민 카이사나 다분기 구동 기사 티클라이 드럭라 이거 first bite 저가 그도 이렇게 ghép nhé alu beram betul 2 hours later. Ke haina hai tubui ma phaijau kha nong ne bagi kaisa recipe katal sari go ni mai mi songna nai tonga ang ge norok jotona na sari ka ham ikong ke angoro doram pais na mina kha pis bukha busli ro khibiwi inke angoro mosla tam tam ro norok screen no nogui mankhana ang oro ni je mosla nangmani abono no ri nai simple ke omo chamung ge tipra rok sawo belakhinau borok huk rogo sawo ge huk ni doram pai rok no खागै रक्ति सावै अमतिके सावो गे नरक बो खाखायो आं थकजक तैया नरक बो थकजक नाय नरक बो अमतिके सावै नायदि गे को आं कामके मिक्स खाइ रखा अब नां बक साइ नाय इकोखे आनि मुइ कुटु गुस तंखा कामाके थासके गै तंखा अब नां ला समना फ्रो तिख्लाइना जरा फ्रो आं अर खुन्द्रु पुइरै दिनाय गे को नायदि मुइ कामाके कुटु गै यांगो आं खुन्द्रु पुइबो चमै रखा नरक बो अमतिके साइ नायदि kaham fresh के doram pairok kuno hukni doram pairok kuno sarok rujak ya ge norok bo kahama ke nai pai norok bom tiki songai chai nei de ang nong no koyo norok bo thokjak nai kaisa recipe katal mang ha ke norok chaya khongke please ko comment khai sadi je janai rok bo comment khai sadi norok wai bisakja khaw ma hike songai ge ko ani mui doram pairok munbai kha ang ti siti khlai rakha gang bo tabu maisa sinai sarikni horni ang maisa sinai ge norok no hambai belakino norok tabuk bo subscribe te like share khaijiga tongkha dakti khai di tamno te nai singi tong katal hingke so ge ang norok bai te next video rok ma lai finai jotono ka ham tong bai de hambai 한결 편안해지고 했어 오늘 밤에도 왜 걷어 있어줘서 좋은 꿈 매번 지루했어 요즘 새벽에는 소음이 늘었어 왜냐면 너